Kuv yuav coj peb mus saib tug qaib sib ncaws, tus qaib no mas nws zoo nraug heev na, thiab nws ncaws keej heev na tus qaib no. Tus qaib no lawv hu tias qaib kais, qaib kais raj uas qaib kais liab tsis tsav no. Tus no yog ib tug phaj mab hle thaub qab na, ntaus cov mab lej na, tsis caum mab lej na, cov mab lej khiav nyaus na, tus no tsis caum na, mab lej rov qab khiav los thawj na. Ho tus no ntaus cov pas koim khi ntawm paum caj dab na, hle zoo heev na, ntaus pas koim tau zoo heev na, tsob noob qaib kais no na. Thiab nrawm kaus tiag li, lub qhov muag los zoo na, kheej los zoo na, ntawm ob sab ko taw los zoo na. Kuv coj peb pais saib nws ntawm ob sab ko taw nws cov kheej na, thiab nws zoo npaum li cas na. Tus qaib no na, na tus qaib no yog cov qaib ko taw me me, ais ko taw pob txha xwb. Cov ko taw pob txha no mas ntaus ko taw mob heev na, ntaus ko taw ncaj heev. Lub pauj mas ob sab ko taw no nplawm mob heev na, lub pauj muaj lub nti pib plawg na. Kheej zoo heev tus qaib no. Qaib ko taw me me ais xwb, qaib ko taw me me ais, qaib ko taw quav quav, ko taw pob txha xwb, qaib kais no. Na, ntawm ob sab kheej na, zoo heev na. Ko taw zoo heev, nplai ko taw no na, zoo ib tiag li. Ntaus mob heev ob sab kheej no. Qaib kais no thaj tsam li ob lus xya, zoo nraug heev thiab. Nws txiv ntaus noj yim faib na, noj dej peb los na, nrawm kaus thiab ntaus ko taw, ntaus pas kuais thiab ntaus mab khiav xwb na. Mab khiav tus qaib no ntaus lawm ob sab tais, ntaus cov tsis pas koim khi ntawm hauv paus caj dab na, nws xam maj hle, hle tau zoo heev na, hle ntaus tau tag tag, tsis caum mab lej na, thoj qab na, mab lej khiav, mab lej rov qab khiav los thawj nws na. Coj peb mus saib kuv tus lau qaib kais zoo nraug no. Tus no lawv nyiam heev na, lawv taij kom kuv muag li 2 lab, tab sis kuv tseem cia tu ntaus na. Nws txiv ntaus zoo heev.